Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula funeke ndiqonde ukubana ingaba le formation idlalwa pha nguFernando da Cruz ingaba na umo wakhona iza kusebenza na xa niyijongile. Abaninzi bathi ke bajonge le ebeyidlalisa pha xa bebedlala neSundowns, mhlawumbi uyawuqhubeleka isebenzisa noba umfana omdala ibiplanelwe nje just la match yeSundowns lokubana ke bayisebenzise kulaa match. Ngokuya kuhamba phambili uzawuphinda ayitshintshe uFernando da Cruz, kodwa thina ngoyethu indlela esibona ngayo laa ndlela wayedlala ngayo xa edlala neSundowns yayiplanelwe for laa game ngelaa xesha, ngoba kusho ukuthi yena uFernando da Cruz wenza laa nto kuthiwa i-game plan. Umfana omdala wayijonga iSundowns indlela eatheka ngayo, wayijonga iSundowns indlela edlala ngayo, wayijonga into yokubana iSundowns ibhola iqala iyibhilde phi before ihambe yokora, wajonga ii-players ezinobuzaza ezingamnikeza ingxaki phaa kwiSundowns, waqonda into yokubana makaqala iSundowns le ayibulala lapha esiswini, ngoba ezawufaka umthetho, afaka uNdlovu, afaka uMabuye, avula ayibulala lapha esiswini ayicinezele enzele ingaziphinde ikwazi ukunyakaza. Abantu abangayazi ibhola bagxeka pha bathi ligwala uFernando da Cruz, kusho ukuthi ebengayanga udlala yena pha ebeyodifenda, ebengajonganga win izinto zazithethwa pha boJunior Khanye. Ndingazi noba uvula umuntu athethe ongathi zange ayidlala ibhola. Ebholeni kulaa nto kuthiwa i-game plan, nineemetshi endivenibona le match idinga uba iplanelwe ize sikwazi ukuyinqoba okanye ize sikwazi ukumelana nayo. Yiyo laa nto kuFernando da Cruz wenza laa nto, wayesenza into yokubana bakwazi ukumelana neSundowns kulaa mdlalo, nangoku bakwazi ukumelana neSundowns kulaa mdlalo. Umbuzo umile ke ngaba na usazawuqhubeleka asebenzise na laa formation ebeyidlala pha. Thina siyaphikisa sithi ngeke akwazi ukuqhubeleka, wayeyenzela laa game. Mandinikhumbuze ke baphulaphula into yokubana ke wayedlalisa ngoluphi na uhlobo pha uFernando da Cruz. Ezipalini yayinguBrandon Peterson, ku-right back nguThabiso Monyane, kwi-left back andazi bayidlalwa ngubani, sasibane sibona noModi eyogileka pha, kodwa wayedifenda nge-centre back ezintathu, uMolosane, uQuinika, uMiguel. Sasikuthini sebala edlala ne-central midfielders ezintathu, kusho ke defensive midfielders ezintathu, uMabuye, uNdlovu kunye ke nale nkwenkwenyana kwaMthethwa, esebenzisa ke apha ke ekuathekeni uModi, uBatman kunye noLangelihle Phili. Asazi ke kulo mdlalo wangomso xa bedlala eRichards Bay into yokubana ke uzo-atheka kanjani umfana omdala, kodwa ke siwevile amahlebizo okubana uRick Frost lubuyile ngomnye ke wabadlali abadlala i-left back phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Asazi ke baphulaphula into yokubana ke ingaba phaa ngomso uzawusebenzisa eyiphi na isystem uFernando da Cruz. Ningangena ke baphulaphula ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.